IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mairamanen iti Pag-Ibig Fund dagiti job order wenno JO ken contract of service wenno COS workers iti Dadduma a lokal o gobyerno iti Ilocos Norte. Kalpasan ti nakapirma ti Memorandum of Agreement iti Mayo 7. Pakiramanan ti daytoy dagiti LGU iti Lawag City, Batak City, Dumalneg ken ti Philippine Statistics Authority wenno PSA. Babaen iti daytoy a kaornusan may patakder ti automatic payroll deduction system. Tapno ang balindang aktibo akameng ti Pag-Ibig dagiti JO ken COS workers. Gapo iti daytoy dagiti saan a permanente nga empleyado ti gobyerno ket mabalinen a makaornos iti ornong ken makaalay ti benepisyo akas iti housing loans, multi-purpose loans ken livelihood financing. Sigon kadagiti opisyal ti Pag-Ibig sungbatan daytoy tinabayag a pagkurangan iti social protection ken kadagiti contractual government workers at akkel ti papel dahil ti public service. Kinunan ni Pag-Ibig Fund Ilocos Norte Branch Head Edison Iglesia at daytoy ana panakikadwa ket paset ti panggep ti ahensya ang mga ipaay ti proteksyon kadagiti amin a government workers. Inayon met ti Pag-Ibig Area Head for Ilocos Region Miriam Pamitan at ti automatic deductions ket makatulong iti regular a panagurnong ken nalaklaka nga access iti benepisyo. Impaka moment digiti opisyal a suporta daytoy iti inclusive governance babaen iti panaypaay iti pangmatagalan a kinatalged pinansyal. Pagtaengan ken pagbiyagan oray anyaman ti employment status dagiti government workers. Para iti IFM News, Idol Spider Ronas Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.